Kulapha kutyholwa ngelithi amadoda amane aphoswe emlanjeni khona ngoMgqibelo. Iinkokheli zabahlali zithi la madoda atyholwa ngokuqhekeza imizi yabantu. Njengangoku kuyakhangelwa, imizimba ayifumaneki. Kodwa ke abahlali basakukholelwa kwinto yokuba imizimba isekule ndawo. Iindadi zamapolisa oko ziphica kwaye zibuye nemizimba emibini, kodwa kusiyiyo eka-Asonele Wanga, uMaphelo Mazamisa, uSabelo Rhasimeni noYonela Mdladlama. Iqela elikhangelayo liye longezelelwa kuqinisa ukukhangelwa oko. Amapolisa kwii-quad bikes ebekhangela kwiindawo ezingafikelelekiyo ngezithuthi zesiqhelo. Izizalwane bezibukela amapolisa ephica le mizimba yaba bafo zingqinile ukuba eneneni uRhasimeni noMdladlama ngumntu nomntakwabo. Siyavuma ne uba abantwana bayamosha bonke, but ke ngoku kubalulekile ukuba ngaba kuthethwane kungabahlali. Ukanti onqawayiphuza ubamemelela kwabalahlekelwe zizizalwane ukuba basondele bafanise le mizimba ibhaqiweyo.